Nhiamdan kɔn nɛy ti naath kɛ kui̱ kä mi ciek kɛ ɣöö na ŋot ka̱n wä rɛy ruacdä. Liɛmɛ nɛy diaal tin kɔn ti la nuääri, nɛy diaal ti la nuääri ti te riɛw nuääri nɛmɛ tɛ wi̱i̱diɛn. Nɛy diaal kɔn ŋa̱c kɛ jɛ kɛn ɣöö do̱ri cɛ pɛn rɛy kä mi te thi̱n. Liɛmɛ yɛn diaal ɣöö ti ti kuɛ̈kä cia kɛ nɛ kɔn kɛ ɣöö bi nɛ kɔn tin kɔn tin te nänä bikɛ tekɛ liɛŋ gua̱thni diaal kɔn tekɛ thi̱n. Luaŋä kɛ ɣöö bia ti ti bia kɛ cia kɛ nɛ kɔn kɛ ɣöö bi nɛ kɔn tin kɔn te nänä bikɛ wä tekɛ liɛŋ. Tɛkɛ ram mi kän pec kän jɛ guɔ̱ɔ̱r la wɛ liɛŋ kä ji̱, ji̱n määthdɛ mi naan dɔ̱ŋ la wɛ nɛn. Ɣän nyimandu ni Mary Yaŋ Dɔɔ Pal, la kuäär Division 20. General Mary Yaŋ Dɔɔ kuäär Division 20. So SPLM-IO Division 20. Jɛn ɛmɛ bɛ raar tämɛ kɛ ɣöö jɛn ba yɛ bä kam update ni ti tëk. Ɣän ba tuɔɔk kɛ ba ɣän an ci ba kɛ dhɔra rɛy lɔkä, ci ɛn a rɛy lɔkä, ci nɛ kɔn cikɛ ba gɔaa. Banɛ kuɔ focus kä ti kɔn tuɔɔk rɛy dhɔar kä Akobo County tämɛ kɛ ko̱r cɛ rɔɔdɛ luŋ cɛ jiɛɛn rɛy lɔkä raar cɛ wä wi̱i̱ kiɛɛr. Ko̱r ja wi̱i̱ kiɛɛr, wi̱i̱ kiɛɛr ca ba gɔaa walɛ la ɣöö nɛ gat nya lɛ̈ɛ̈u tin kɔn ti la mɔc kɛ kɛ mä yɛ kumɛ Salva Kiir Mayardit. A ɣöö wiaa kɛ wiaa tɛ̈r a ko̱r ɛ a kɛ ciökun kän kɛ lɛ ben a walɛ. Mi tekɛ kɛ ben kɛ ɣöö ŋot thaak ni dɔ̱ŋ bikɛ ben i̱ yɔɔk kɛ thiaŋ kɛ jɛn pek ruɔ̱n waŋ ɛmɛ ciɛ kɛ pek caŋ da̱a̱r kä yɛn nɛy ti kɔn te kä Africa. Jɔc jɛ ɣöö jiɛn thilɛ nɛy ti ci ni ben. Ci nɛ kɔn cikɛ ba gɔaa kän rɛk ŋot ɛ kɛ mi tɛt tɛt dädan. Rɛk ŋot ɛ kɛ mi tɛt tɛt dädan. Ala ɣöö te ni nɛ kɔn te ni kɛ rɛɛk kɛ nɛ kɔn ɛ kɛn kɔn ɛ te rɛɛk. Jɛn update ni dee kam kɔn ɛ nɔmɔ kɛ kui̱ dhɔaaran kä Akobo County. Kɛ lät tin kɔn tin latkɛ ɛ nɛ kɔn ciɛ kɛ ta̱a̱ nan ɛ tekɛ rɛy köör. Ko̱r jaathin ko̱r kän ɛ cuɔ̱ŋ. Bä yɛ la lär yɛn nuɔ̱ɔ̱ri diaal ɛ ɣöö ko̱r jaathin ko̱r kän ɛ cuɔ̱ŋ. Ram mi ciɛ guiy ɛ ɣöö jɛn i̱ ca nɛ kɔn ca kuc ɣöö i̱ ci ko̱r i̱ cɛ ŋuɔ̱ɔ̱r i̱ lɔ̱ɔ̱k kä nöö ko̱r kän ɛ cuɔ̱ŋ. Duundɛ ɣöö ko̱r ca go̱r ba bɛ tɛ̈r kui̱ kɛl kɛ ɣöö kɔn thilɛ kɔn damɛ. Ca go̱r ɛ ɣöö ba ko̱r ba bɛ tɛ̈r gua̱a̱m i̱ thieek kɛ ɣöö jɛn thilɛ kɔn nɛy tin kɔn ila ji̱ duël wal tin kɔn ɛ kap kɛ naath ɛ kɛn gua̱a̱th tin na̱na̱a̱n. Mi nööŋ ko̱r wi̱i̱ kiɛɛr di̱t ɛlɔ̱ŋ ciɛ ɣöö ca nɛ kɔn ca ɣä juɛr i̱ lɔ̱ɔ̱kä. Ca nööŋ gua̱a̱th ɛmɛ kɛ kui̱ kä ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ bi duël wal bä thieek kɛ kɔn, ca nööŋ gua̱a̱th ɛmɛ kɛ ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ bi tin diaal tin kɔn tin dak ciek kɛ duun pi̱n kɛ ɣöö yɛn cia ŋa̱c ɣöö ɛn puɔ̱nydɛ enemy cɛ gua̱th diaal tëë kɔn tëë tekɛ pi̱w cɛ kɛ ŋa̱r ŋa̱r. Gua̱th diaal tëë kɔn tekɛ pi̱w rɛy lɔkä cɛ kɛ ŋa̱r ŋa̱r. Ci nɛ kɔn lɛ nyɔk kɛ mi yuɔ̱th kɛ jɛ kɛn ca plan B ca lath piny. So kɛ kui̱ kä mi ciek kɛ ɣöö nɛ mi ti gui̱i̱ gua̱a̱th ɛn ti thi̱n kä gui̱i̱ jɛ dɔ̱ŋ cin min te rɛy lɔkä cɛ da̱n kän ɛ da̱n ŋuɔ̱t ɛ yɛt. Lɔw ka tëë kä kän nɛy ti kɔn tɛ̈r kɛ ko̱r ka thi̱n ŋot kɛ la ɣöö kɛn ka ko̱r kɛ nɛy ti kɔn cal kɛ ji̱ tɛ̈ran. So bä yɛ la lär mi ciek kɛ ɣöö nɔ kɛ kui̱ kä ɣöö kɛn ruac kɛ kä ɣöö ca ko̱r bɛ ca käp yiɛth gua̱n ɛn cikɛ cop thi̱n ce̱tkɛ mɛ ca la̱r yɛ. Cäŋɛ dan ɣöö jɛn ɛ 40 minute kɛ cop kamdɛ kɛnɛ rɛk. Jɛn puɔ̱nydɛ cikɛ cop gua̱a̱m mi tekɛ 40 minute kamdɛ kɛnɛ rɛk. A gua̱a̱th nan tekɛ thi̱n in täämɛ dee yi̱ŋ lar ɣöö ca köpɛ ca käp kɛ ɣöö jɛn ɛ köpɛ ɛ pa̱a̱t kä köpɛ. Lakin ɛ kui̱ yiëër. Ɛn täämɛ min pen kɛ ɣöö jɛn bikɛ cop gua̱a̱th nan te nɛ kɔn tekɛ thi̱n ciɛ dɔ̱ŋ bikɛ pen ɣöö bikɛ cop rɛɛ kɛ jɛn wä ki̱t ɛmɛ. Ɛ ɣöö kuakiɛn tin buɔ̱m buɔ̱m tin kɔn la wa bap ni naath ɛ kɛn. Kuakiɛn tin buɔ̱m buɔ̱m ni kɔn la wa bap naath thil duɔ̱m i̱ wek kɛ kɛn täämɛ ce̱tkɛ min ca lat yɛ tha̱a̱ŋ nɛɛni kɔn. Kɛ ɣöö gɔaa ni ɣöö kɔn banɛ repeat kɛ mi la thuɔ̱k kä kɔn ɛ tin kɔn in cal kɛ ji̱ ko̱r kɔn ɛmɛ mɛ te kɔn thi̱n ɛ ciɛ ŋa̱r ɛ ko̱r. Kɔn ko̱r nan tɛɛr kɔn ɛ banɛ rɔ̱dan lat mi la thuɔ̱kdɛ kɔn ɛ di diaal kɔn tin nan banɛ mi la thuɔ̱kdɛ banɛ ka̱m raar kɛ ɣöö nɛ kɔn kɔn tɛɛr kɛ ko̱r ɛ kɛn. Banɛ ruac kɛ tin kɔn ɛ ca ka̱m kɔn ɛ kɛn ti la gua̱thkiɛn. So ɣän ba raar kɛ kui̱ kä ɣöö gua̱th nan tekɛ thi̱n kɛn ɛ gua̱th nan te nɛ kɔn tekɛ thi̱n cikɛ nan. Duundɛ ɣöö puɔ̱nydɛ rɛk cɛ te tɛk ɛ diɛn. Mëë cikɛ ben thi̱n kɛ ruac ɛ dan ɛ cia li̱eŋ kä nɛ kɔn mëë cikɛ ben thi̱n. Cikɛ luɔc raar rɛydiɛ, cikɛ luɔc raar rɛy rɛ̈ɛ̈k kɛ ɣöö kɛn ca kä nyɔk ɛ juɔc raar. Min ca kä nyɔk ɛ juɔc raar ŋot kɛ tekɛ ni ɛn gua̱a̱rdiɛn nan tekɛ thi̱n. Ruac nan ɛ bä nyɔk kɛ mi la̱r yɛ, yɛn nɛy tin kɔn in cal kɛ ji̱ dhɔaaran. Especially nɛy ti kɔn te rɛy lɔɔkä tin kɔn ɛ cɛ ŋuɔ lɔw. Nɛy ti kɔn ɛ cɛ ŋuɔ lɔw, tɛkɛ mi go̱o̱rɛ ɣöö bä la̱r yɛ. Ɛn ɣöö kɔn, te nɛy go̱o̱rä dun ɛlɔ̱ŋ, kɛ ɣöö ci internet ni kun cikɛ thiɛl. Ɣän tɛkɛ information mi go̱o̱rä bä ka̱m yɛn gaat lɔɔkä diaal tin kɔn ɛ te gua̱thni diaal ɛ kɔn in thi̱n kä Nyirol, kä Wuror, kä dhɔr mi cal kɛ Akobo West. Gua̱th diaal kɔn te yɛn thi̱n liɛŋ aŋäm mi tɛkɛ ram mi ci mac, tɛkɛ raan kä yɛn nɛy tin diaal tin kɔn. Yeah. So mi tɛkɛ raan kä yɛn nɛy diaal tin kɔn tin la yɛn a nɛn gua̱a̱th ɛmɛ bä yɛ jiök ɣöö, go̱rɛ jɛ gɔaa ɣöö dee yɛn inbox. Ɛn tämɛ kɔn te nɛy go̱rɛ dun kä min go̱r nɛy yɛ kɛ jɛ. Ɛ ɣöö tɛkɛ ti ca bä lat kä media ti banɛ wä la̱r ɣɔ̱dan. Yɛn nɛy tin kɔn te gua̱a̱n te yɛn thi̱n gua̱thni diaal kɔn in cia duɔth thi̱n kɛ kui̱ kä ɣöö go̱r yɛn ɛ ɣöö jɛn bia enemy bia pekdɛ bia lo̱o̱k guut cäŋ wi̱ni mi. Tɛk information mi a ben a bat ŋuɔ̱t a ciɛ clear. Tɛk information mi a lat kɛ nän tämɛ ɣöö kɛn cikɛ jiɛn kä wa̱a̱t ca rɔ dhom wi̱i̱ dɛɛŋ kɛn diaal. Ala ɣöö ɛn nɛy tëë kɔn dee ci duɔth kä Walgak kɛnɛ wa̱a̱t cikɛ jiɛn kɛn diaal ala ɣöö kɛn cikɛ ku cɛ wi̱i̱ dɛɛŋ. Ci nɛy ti kɔn i̱ cɔal kɛ Gɔmuɔɔt ca confirm ɛ kɛn bat ŋuɔ̱t ɛ yɛt ŋuɔ̱t ɛ la ɣöö tɛkɛ mi duŋ tiit mɛ a tekɛ diɛw nɔ kua̱c ɛ lɛ go̱o̱r inɛ. Yɛn gaat tin kɔn in te gua̱n te yɛn thi̱n. Ciek kɛ yɛn dee bo̱r gua̱n nan te yɛn thi̱n kä Wuror. Guanan te yɛn thi̱n kä Nyirɔl. Guanan te yɛn thi̱n rɛy Akobo West. Guani diaal tëë kɔn tëë gui yɛn kɛ. Mi nhɔk yɛn nɛ mi cia lat ta̱yɛ kä internet dee yɛn in bɔ kɔŋ ŋän tɛkɛ direction mi dee ka̱m yɛ. Kä ŋän bɛ mi wee wä kään ciaŋ luäŋ kɛ mi jiäk yɛn na yɛn nɛy tin kɔn in cal kɛ gaa lɔɔkä ti̱ti̱ tin kɔn in cä gua̱th tin kɔn in cä mention. Ci lɔrɛ mɛ cɛ bä raar wä dee yɛn kua̱r lɔɔkä ti kɔn in te raar. Nɛy ti kɔn in te kä US ciek kɛ gatdan ni ko̱r ba yä, ko̱r ba yä mi ci raan ɛ jiɛ. Dee riɛk ka̱m information kɛ ta̱a̱ nɛn gua̱a̱r nan te yɛn thi̱n kɛ kɔn tɛkɛ gua̱a̱r mi go̱o̱r nɛy yɛ ɣöö dee kɔ lar yɛ. Tëëkɛ mi go̱o̱r nɛy ɣöö bakɛ lar yɛ. Yɛn nɛy tin kɔn in te gua̱a̱th ɛmɔ. Min dɔ̱ŋdiɛn bä mi ci Thaiman yuɛɛr kä Australia mi ciɛ jiɛ bä ŋuɔ̱t still bä jɛn information ɛ kɛl ɔ. Dee yɛn nɛy go̱o̱r, dee nɛy yɛn nɛy go̱o̱r kɛ ɣöö ɛn tämɛ ca yɛ luäŋ kɛ jiäk kɛ duŋ internet ni. Ci ca bakɛ dun ciɛ gua̱nan te yɛn thi̱n. Cɛ kän ala ɣöö jɛn cɛ kän ca yɛ luäŋ kɛ mi jiäk kɛ yɛ. Mi tëëkɛ duɔ̱ɔ̱p mi dee yɛn nɛy jiäk kɛ jɛ. Dee yɛ ram mi ciek kɛ Thaiman yuɛɛr dee yɛn ɛ go̱o̱r kä Australia. Ɛn ɣöö jɛn mi wee tëkdun wä ŋäc mäni ŋän bä, bä duɔ̱ɔ̱p ɛnan bä bɛ jiäk ni yɛ ba bɛ jiɛ. Ciɛ jɛn yɛn gaat ti kɔn te kä Wuror, kɛ gaat ti kɔn te kä Nyirɔl, kɛ gaat ti kɔn te kä Akobo West. Nɛy tin kɔn ci duɔth, te ci duɔth gua̱a̱th ëëdan ɛ ŋäc yɛn ɛ. Tëëkɛ mi go̱r kɛ ba la̱r yɛ kɛ pɛ̈th. Derɛ gɔaa puc ɣöö dee yɛn ɛ ŋal go̱r kɔn nɛy tin kɔn ti te gua̱a̱th ɛmɛ kɛ ɣöö jɛn bakɛ yɛ kulɛ jiäkä ba yɛ ka̱m information mi puɔl. So ruac ɛmɛ jɛn an dee go̱r dee la̱r yɛ yɛn gaat ti kɔn te gua̱a̱th ti kɔn te yɛn thi̱n ɛn ɣöö jɛn jɛ ruac nan go̱r ɛ bä nööŋ yɛ kɛ kui̱ ruac ɛmɛ ciek kɛ ɣöö nɔ. Min dɔ̱ŋdiɛn, la̱t ɛnan ɛ tɔ̱ kɔn thi̱n. La̱t ɛnan ɛ tɔ̱ kɔn thi̱n kɔn naath. Tin kɔn ɛ lät kɔn kɛ ciɛ tin kɔn ɛ ba nɛ kɔn jakä ɣöö bikɛ buɔ̱m kä ba lät tin kɔn ɛ go̱r kɔn lɔcdan ɛ. Ɣöö ba lät kä kɔn kɛ kui̱ do̱ran. Ɣöö ba kɛ la̱t bikɛ ben kä kɔn. Bikɛ ben kä kɔn i̱di ɛ ɣöö ji̱n tɛkɛ riet mi gɔaa mi ca lat mɛ nan ɛ dho̱l mi cɔal kɛ wä kuɔ̱ny. Cɛ wee nuɔ̱ɔ̱r mi bɛc kä jɛ bɛc ni ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ mi cɛ wee wɛɛk kä duɔ̱ɔ̱r la wee duɔ̱ɔ̱r kɛ buɔ̱mdɛ kɛɛliw. Kä yɔ mi ci duɔ̱ɔ̱r wä tekɛ mi duŋ tin mi ci rɔɔdɛ wä nyɔ̱ŋ tin cɛ wee nuɔ̱ɔ̱r la cua loc jɔp lɔcdɛ cu thuɔ̱ɔ̱p lɔcdɛ cu woc kä nɔmɔ. Ala kɔn ɛ lɔcdan cɛ woc. Kɛ ɣöö mi nan ɛ nyieny kɛ kɔn ɛ ci kɔn nyieny kɛ thok duël kɛl. Ciekɛ mi la bɛɛk kɛn te mɛn kumɛ Jinub Sudan bä rɔ wuɔl thok duël kɛl bɛ ji̱ kɛ bɛ kɛ nä bɛ nyieny kɛ ji̱ thok duël kɛl. Thilɛ thok duël kɛl mi dee nyieny kɛ do̱r ala ɣöö bɛ kän cɛ yɛ buɔ̱k. Lakin duer mi la moc raan kɛ nyuan, ram mi nyuan, ram mi la lät duɔ̱ɔ̱r kä bɛ kän cɛ yɛ cup, ɛ jɛ ram mi nyuan ɛn ɛmɔ. Cu ji̱ raan puɔ̱nydu mi la gɔ̱ŋ ɛ ji̱ kɛ duɔ̱ɔ̱r mi duŋ tiit kä ji̱n bi continue la ɣöö bi ŋut kɛ mi lätdi, ji̱ ram mɔ la juuc raan. Buɔ̱mdan thilɛ mi ciɛ woc kɔn naath, ja thi̱n. Buɔ̱mdan ja thi̱n gua̱cni diaal ɛ kɔn ɛ tɛɛr kɔn ko̱r thi̱n ni kä Pangak kä Bentiu kä rɛy Gaajiö, amäni rɛy Lɔɔkä. Min te ni jɛn thi̱n kä kɔn ɛ ɣöö kɔn go̱rɛ jɛ ɣöö banɛ continue kɛ la̱t. Banɛ continue kɛ la̱t kɛ ɣöö jɛn banɛ tetdan lor. Kɔn te mɛn ko̱r tɛɛrɛ kɔn kɛ pa̱ny kɔn kɛ kɛn kɔn ti nakä, kɛ kɛn kɔn ti rɔm kɔn gaat kɔn ca juɔc dɔɔr, kä kɛn kɔn nɛy ti kɔn moc naath kɛ yilac. Ɛn te mɛ ko̱r mɛ nɛn yɛn mɛ te mɛ rɛy Lɔɔkä cɛ biɛt kɛ kɛn in ɛ da̱a̱r rɛw ti̱ti̱. Ala ɣöö thilɛ gua̱a̱m mi cia nɛn thi̱n. Go̱r kɛn ni duɔ̱ɔ̱m mi ba nɛ kɔn tin kɔn in cal kɛ ji̱ buɔ̱ɔ̱ni. Ba kɛ lɛl di thäri jiɛn kɔn tekɛ thi̱n. Mën ni ɣöö kɔn ja̱l nɛ kɛn muɔ̱cnɛ rɔ̱dan kɛ nɛy ti bi ja̱l kɔɔr ji̱ buɔ̱ɔ̱ni. Muɔ̱cnɛ rɔ nɛy ti kɔn ba pi̱w ba kä go̱rä kɛn ce̱tkɛ min cia cuɔ̱n ɛn tämɛ kä cia tekɛ li̱eŋ. Ɛn ɣöö kumɛ jɛn puɔ̱nydɛ thiɛ plan ni diaal cɛ kɛ la̱t mɛ däŋ ni ma thuri tin kɔn den ma thi̱n piny. Ɛ ɣöö tɛɛkɛ duɔ̱ɔ̱p kɛn mi go̱rä ni jɛ ciekɛ mɛ liŋ yɛn ɛn tämɛ ɣöö go̱rä jɛ pi̱w luɛŋ ɛ kɛ. So ruac mi ciekɛ ɣöö nɔ muɔ̱cnɛ rɔ kɛ ji̱ pi̱i̱ni tin kɔn bi ja̱l kɔn in nath kɛ pi̱w kɛ ɣöö ko̱r. Dɔa may mi thilɛ pi̱t maathi dee rɔ lɔcdɛ dee rɛ yut dee ria̱ nyuɔ̱n kä dee puɔ̱ny mi pual. Muɔ̱cnɛ rɔ kɛ nɛy ti kɔn kap kɛ ji̱ buɔ̱ɔ̱ni kɛn. Muɔ̱cnɛ rɔ̱dan kɛ nɛy diaal tin kɔn ba kuän ba rial kä kɛn. Mi lot ɣöö ji̱ ram mɔ bi lɔcdu dɔ̱ŋ ala nuɔ̱ɔ̱r ala ɣöö ji̱n go̱o̱r lätni mi bi thuk. Lätni mi bi thuk la ji̱n. Ruac ɛmɛ la̱rä jɛ yɛ kɛ ɣöö kɔn cuanɛ give up bi dɔ̱ŋ ca kɔn juɔc ka̱n kɔn juɔc ba kɔn kulɛ juɔc kɛ ɣöö banɛ nyuɔ̱n kɛ la̱t. Ɛn tämɛ ci gua̱a̱th cop kɛ kui̱ la̱t gua̱a̱th ɛn ti thi̱n. Mi lot ni ɣöö ruac ɛmɛ mi la la̱r kɛ jɛ yɛ nɔ la̱r kɛ jɛ kɛ kui̱ kä ɣöö jɛn tin kɔn tin wee wi̱ni mëë tëëkɛ di̱t kɛnɛ liŋ nɛy kɛ. Ŋän nyandɛ ɣöö mɛ ŋän ciek mɛ mandapä mi ci dam mi ta̱a̱ kɛ gaat ciɛ ŋä ram kɛl mi dee ti jiee ti ŋuan ni kɛn dee kɛ free kä social media. Kɛ go̱r kä ɣöö jɛn bä tekɛ kɛ ciɛ bä ben nhial no. Bä lat ni niɛm mi la thuɔ̱k kä duɔ̱ɔ̱r mi tëëkɛ mi ci ben mi bi ci kɔn mi guic yɛ la ɣöö bi do̱r bi ɛ luɔ̱c jɛn bä ruac thi̱n kä jɛn bä focus thi̱n. Kɔn go̱r kɔn ɛ ɣöö banɛ lät kä banɛ continue kɛ lät kɔn lät kɔn kɛ ɣöö di kɛ ɣöö banɛ mi nanɛ lät kɔn ɛ banɛ kulɛ dhil. Guɔ̱rɛ nɛy mi tëëkɛ mi ci nɛy a no̱o̱ŋ raar ɛn ɣöö lanɛ jɛ la wanɛ thi̱n kɔn diaal. Wanɛ thi̱n kɔn diaal mi te rɛy dhɔaaran wanɛ mɛ rɛy Lɔɔkä ɛn täämɛ ci dɔ̱ ni käth kɛl kä ruaadɛ. Ci dɔ̱ ni käth kɛl kä ruaadɛ kä bi ti diaal tin kɔn tin ŋɔ̱a̱ŋ kɛ kɔn. Mi kuɛ ci wä tuɔɔn ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ ba kɔn mat kui̱ kɛl kɔn nuääri. Kä banɛ rɔ cu mat kui̱ kɛl kä mi bɛ cu tuɔɔn ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ bi cuɔ̱ɔ̱nan cu jɔɔy banɛ cuɔ̱ɔ̱nan ka̱m raar. Na mi cia rɔ jakä wä kɛ yɛn ji̱ cuŋä la thuk yɛn. So mi go̱o̱r yɛn ɛ ɣöö bia tekɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ la thuk yɛn. Ŋän in tämɛ tɛkɛ jɔw mɛ bä la̱r yɛ gua̱a̱th ɛmɛ ci ciöt cɛ ben kä gaat kɔn tin kɔn ɛ ka̱p kä kɔn ɛ kɛn kä US gaat tin kɔn in cɔal kɛ gaat Lɔɔkä. Tin bo̱th kɛ gatdan ni ko̱r ba yäk. Ala ɣöö kɛn tekɛ kɛ fundraising mi ba la̱t kɛ di 28 kä pay diɔ̱k ɛmɛ ca kɔn cɔl kɔn nuääri diaal. Ca kɔn cɔl kɔn Nuääri diaal fundraising ɛmɛ lät kɛ jɛ kɛn kui̱ gan diaal kɔn te kä IDPs. Gaat diaal kɔn ca juɔc dɔɔr kä Akobo tämɛ tin te dhɔr mi cɔal kɛ, tin ci wä rol buny ciɛ kä buɔda dan kɛ buny. Kä gaat ɛ tɔ̱ te rɛydiɛn kɛ nɛy tëë kɔn tëë ca tha̱a̱ŋkiɛn ca kɛ naŋ ala ji̱ duel wal kä a thi̱n gua̱a̱th ɛmɔ. Go̱rkɛ duɔ̱ɔ̱mä ba wä go̱r kä wal yɛn nɛy diaal in kɔn in biaŋä liŋ in täämɛ. Kä go̱rkɛ jɛ bä ɣöö pay daap diaal tëë kɔn tëë cuc bä ŋot ɛ cuecdiɛn lɔth ɛ rɔɔdɛ. Go̱rkɛ jɛ bä ɣöö dee nɛy ti kɔ̱kiɛn tin kɔn ti ciek kɛ ji̱ ciek kɛ dan dee nɛ köl go̱r ti dee wä bur gaat kɛ ɣöö ri̱wdiɛn diaal ka thär jiɛn. Ci ruac ɛmɛ cɛ ben kä nɛ kɔn ɛn ɣöö go̱rkɛ jɛ ɣöö ba la̱r yɛ biakɛ. Biakɛ kä jɛn puɔ̱nydɛ bia fundraising ɛmɛ ma ba la̱t dɔk kɛ cäŋ kä 28. Wiaa thi̱n mi ti kɛ 5, ti kɛ 10, ti kɛ $2, ti kɛ $1 di̱tɛ. Kɔn Nuääri diaal. Wanɛ thi̱n ala ɣöö jɛn banɛ tetdan wä mat kɛ jɛn kui̱ kä mi ciek kɛ ɣöö nɛ kɛ ɣöö ba gaat kɔn wä jakä nyuurkɛ. Ba ɣaa yiɛn tëë kɔn dee tekɛ gat dee tɔt dee dan ɛ cia nɛn dho̱l dee duŋ ti dee ca manä dhɔr mi cɔal kɛ Pathai. Mëë ci dee tek duel wal kä Akobo gat ɛmɔ tämɛ ca nyɔk ɛ käm raar ja kap kɛ nä lɛp lɛp ja thär jiɛn kä dhɔr mi cɔal kɛ Tiɛk Go̱o̱l. Bɛ kɛ wä nyɔk kɛ mi luääk kɛ koc jɛn ba ŋu wä go̱r banɛ wä gua̱a̱r nanɛ dee duɔ̱ɔ̱r dee wä ji̱ thi̱n. Go̱r kɔn ni yio̱w thilɛ mɛ dɔ̱diɛn mɛ go̱r kɔn ɛ go̱r kɔn yio̱w kɛ kui̱ lac gan kɔn. Go̱r kɔn yio̱w kɛ kui̱ nɛɛni kɔn diaal tin kɔn tin cuc. So ruac ɛmɛ ca la̱r kɔn ɛ ɣöö kɔn banɛ tekɛ ŋa̱t kä, banɛ tekɛ fundraising mi ba la̱t dhɔr mi cɔal kɛ Ian. Omaha, cɔalɛ Omaha, Nebraska, dhɔr mi cɔal kɛ US. A jɛn gua̱a̱th ɛnan bi fundraising ɛmɔ bɛ tuɔɔk thi̱n, nɛy ti kɔn in cɔal kɛ na, a gatdan ni ko̱r ba yäk, kɛnɛ kuäär mään, a la ciɛ ledi, Nyɛbɛɛl Gatkuɔth. Nɛy ti ti kä kɛ nɛy ti kɔn in cɔal kɛ Nuääri kɛn gua̱thni diaal kɔn te kɔn thi̱n. Ɛ kɛn yɛn nɛy diaal tin kɔn te gua̱a̱th ɛmɔ, bia ben kä bia fundraising ɛmɔ bia thi̱n, kɛ ɣöö jɛn banɛ gaat kɔn, banɛ kɛ ben wä go̱o̱r gua̱a̱th mi nyuur kɛ thi̱n kä banɛ gaat tin kɔn ca juɔc raar duel wal. Banɛ kɛ wä moc kɛ wal. So ruac ɛmɔ ca lar kɔn ɛ kɛn nɛy ti kɔn ɛ lat kɛ lat ɛ kɛn te kɔn gatdan ciɛ dämandan ni Nyuɔn Gatluak ɛ ram kɛl kä nɛy te tɔ̱ mi luɔ̱ni ɣöö mi ji̱ ram mi ŋäc yi Nyuɔn Gatluak kä US. Mi wi̱i̱ jɛ wä jiɛ bi message du der yɛ ka̱m jɛ kä dee cop gua̱a̱th ɛmɔ kɔn nɛy tin diaal ɛ kɔn tin nɔn ci te kä USA. Luɔ̱ni ɣöö ram kɛl ɛ nɔmɔ kä nɛy ti kɔn ɛ ba lat ɛmɛ ba lat ɛ kɛn. Ɛ te kɔn kɛ gatdan kula deputy chairman. Ɛ gatdan ni Ko̱r Lam, Ko̱r Lam Diɛɛt, a ram kɛl bä, kä nɛy ti kɔn lat kɛ lat ɛmɛ. Kɛ nɛy ti ti mi ŋäc yi kɛ, kɛn pa̱nykiɛn, cikɛ ciöt, ciɛ ca kɔn cɔl ɛ kɛn kɔn Nuääri diaal, kɔn te kä UK, kɔn Nuääri diaal, kɔn te kä Europe, kɔn Nuääri diaal te kä Australia, kɔn Nuääri diaal, kɔn te dhɔr mi cɔal kɛ Canada, kɔn nɛy ti diaal, kɔn te gua̱thni diaal te kɔn thi̱n ɛmɔni Africa bä. Mi ji̱ ram mi lɔr gua̱n an ti thi̱n, fundraising ɛmɔ ba lat kɛ cäŋ kä 28 rɛy dhuaaran, kɛ kui̱ kä ɣöö nɔ kɛ ɣöö jɛn, banɛ wä thi̱n kä ban tetdan banɛ wä mat kɛɛl. So ruac ɛmɛ jɛn an dee go̱r dee la̱r kɔn kɛ kui̱ latdan in lät kɔn ɛ ko̱ banɛ nɛ kɔn banɛ kɛ support. Ko̱r rɛy lɔɔkä ba nyɔk kɛ luc ji̱, ji̱ ram ɛ guiy iŋä mɛ gua̱a̱k guiy iŋä thi̱n ɔ lar ni ji̱ mɛ la thuɔ̱ɔ̱dɛ. Cɛ jiö cieŋ ɛ dan ɣöö tɛt ti ba lɛ la̱t ni kɛn tämɛ kɛ piny. Kä tin diaal kɔn ɛ ba la̱t kɛ piny tɛkɛ ti ŋuan ti gɔw ti ca rɔ̱diɛn la̱t kä nɛ kɔn. Mun ni ɣöö jɛn bɛ jɔɔc ɛn ɣöö jɛn pa̱nykiɛn ɛn enemy gua̱a̱k bɛ cua̱th thi̱n thi̱n ɔ. Cɛ bi jɔɔc ɛ ɣöö jɛn bi gaat kɔn bikɛ li̱w. Cɛ bi jɔɔc ɛ ɣöö bi gaat kɔn bikɛ li̱w. Duŋdɛ ɣöö ca bi la̱r jɛ yiëë lɔ̱ŋ ɛn ɣöö ŋu mi ci naath cikɛ pek thi̱n kɛ ɣöö ɛn tämɛ ruac kä media. Ɛ jɛn ɛn kual a wa use ɛ kɛn kä nɛy tin kɔn cɔal kɛ ji̱ Tehran. So ruac ɛmɛ jɛn ɛn go̱o̱r ɣöö ba la̱r kɔn ɣöö nɛ kɔn wäkɛ ni gɔ̱a̱r rɛy lɔɔkä kä lar kɛ mal ɛ kɛn. Ci nɛ ruac ɛ kä kɛ jɛn pek ruɔ̱ŋ ruaŋ ɛmɛ ka thi̱n malkɛ. So ruac ɛmɔ jɛn an dee go̱r dee nyɔk a käm kɔn kɛ information ni tin kɔn a banɛ la rɔ̱dan min dɔ̱ŋdiɛn. Ɛ com nɔmɛ wëë kä gat kɛl mi ci lɔcdɛ jiääk ɛlɔ̱ŋ kɛ ti kɔn a lat kɛ rɔ̱diɛn ci lɔcdɛ cɛ baal. A jɛn ta̱a̱ wurä nɔmɔ la wut, wut. Mi tɛɛkɛ mi lat kɛ ɛ wut dɔ̱diɛn kä jɛn cɛ yɛ luäŋ kɛ cuɔp la da̱a̱ li̱wɛ. A jɛn a lat dee wurä nɔmɔ kɛnɛ ciek kɔ ciek la wɛ kɔc lɔc ka̱n kä la wɛ thilɛ mi bekɛ pee. Lakin wut la ŋɛɛny da̱a̱ näk. Ŋä nɛɛn a gatdan kɛl, dämandan la kɔn a cɔl i̱ Lual Tuu. Lual cɛ ji̱ nɛn ala ɣöö ji̱n gat yiëël ci ŋɛɛny. Message ɛn an ci lat ɛ message mi very powerful mi ci nɛy diaal tin kɔn in cɔal kɛ ciɛ mɔr ciɛ kɛ kɔn lɔw ca kɔn liŋ ciɛ ŋä nyan dɔw ca liŋ agɔaa. Lakin tɛkɛ ti go̱o̱rä ɣöö ba wä lat ji̱ kɛ ɣöö ji̱n ti nänä tɛkɛ ti go̱o̱rä ba wä lat ji̱ yɔn ŋä kä kɛ WhatsApp dä kɛ ɣöö ji̱n WhatsApp dä tɛkɛ ji̱. But WhatsApp dä mɛ ca ak ala ɣöö jɛ number dan ɛ cä change kɛ jɛ ŋäci jɛ ja thi̱n biɛ wä jiɛ gua̱a̱th ɛnan wä rɛy bi ŋä wä inbox. Tɛ mi go̱o̱rä ba wä la̱r ji̱. La ti kɔn ti latdi kɛ kɛ gueth kɛ ŋɛɛny lakin ji̱n don't lose hope. Ciɛ jɛn mi luni ɣöö tɛkɛ ti a ken liŋ na, that's why ci cop kä stage dan. Tɛkɛ ti ken liŋ ti go̱o̱rä ɣöö bä wä ciöp kä ji̱. Buɔ̱m nɛ tet kɔn nɛy tin kɔn in cɔal kɛ gaa lɔɔkä rɛy dhuaaran kɛ ɣöö mi la̱t kɛ ciɛ man kɔn. Ciɛ man kɔn ka̱n kɔn pel ɛ kɛn. Ka̱n kɔn pel ɛ gaa lɔɔkä ti kɔn in tɛ̈r kɛ ko̱r ɛ kɛn. Thilɛ mi ci ni tuɔɔk rɛy dhuaaran ŋot ɛ yɛt gɔw kɔn. Bä yi jiök ɣöö ŋot ɛ yɛt gɔw kɔn. Gɔaa ni jɛn ɛlɔ̱ŋ ɛmɛn ca ka̱n ɛ kɛn ciɛ ca naŋ ɛ kɛn kɛ kui̱ tëëkädiɛn kɛn ɛ kui̱ kɛ ɣöö bi dhɔran. Ba free te dee ram inan lät mi jiääk. Tɛkɛ pilani ti kɔ̱kiɛn ti canɛ bi lat kä media. Lakin mi wi̱i̱ kɛ wä naŋ nänä ciɛ bikɛ guiy kɛ duɔ̱ɔ̱p dɔ̱diɛn bi li̱w. Mi wi̱i̱ jɛ wä kui̱ mi nanɛ latkɛ. Lakin go̱rɛ jɛ gɔaa ɣöö ruacnɛ piny. Ruacnɛ piny kɔn nɛy ti kɔn i̱ cɔal kɛ gaat cieŋ. Ruacnɛ piny kɔn gaat ti kɔn i̱ cɔal kɛ gaat cieŋ kɛ ɣöö banɛ rɔ̱dan cu la̱t mi la thuɔ̱ɔ̱m mi lɛ rɔɔdɛ banɛ cu ŋa̱c kä banɛ ciɛ manɛ kɔn inan kɛ kɔn banɛ kɛ kulɛ bä tëë. So ruac mɔ jɛ nan dee go̱rä dee lar ji̱ gat yiër ci nɛn ci lɔcdu cɛ jiath. Lɔcdu cɛ baath mani ŋän mɛ nan ɛ nɛɛnɛ ji̱ kɛ ɣöö wut mi cɛ ruac cɛ lath jɛn cɛ ŋɛɛny. Ca ŋa̱c ɛ ɣöö ji̱n min paari ɣöö ci te gua̱a̱th ɛmɔ lakin go̱o̱rɛ ɣöö tɛmɛ wä la̱r ji̱. Yɔn ŋäkä namɔ ɛ com ɛ wä kä ji̱ ji̱ Lual Tuut, ciɛ ram mɛ nan ɛ lät kä Pieri TV. Rɛy dhɔaar mi cɔal kɛ kä Europe. So jɛn ɛ nan dee go̱r namɔ min dɔ̱ŋ diɛn kɛ yɛn nɛy ti kɔn ɛ la yɛn video ni nɛn tin kɔn ɛ luɔc kɛ video ni la cia kɛ naar. Ɣän mɛ la yɛn a nɛn tɛkɛ ti ŋuan ci la luɔc mɛ kä nɛ kɔn kɔn ruac ɛ ɣöö ɣän ciɛ ŋän gat thuɔɔ duel kɛɛl. Ŋän ciɛ ŋän gat thuɔɔ duel kɛɛl. Ciɛ ŋän nyɛ lɔɔkä kä ruaadä. Ɛ ŋän nyɛ nuɔ̱ɔ̱ri diaal ko̱r nan tɛɛrɛ tɛɛrɛ yɛ kɛ thuk duel nuɔ̱ɔ̱ri kɛɛliw. Tɛɛrɛ jɛ kɛ nɛy ti tekɛ Bentiu, tɛɛrɛ jɛ kɛ nɛy diaal kɔn te rɛy Gaajiöw, tɛɛrɛ jɛ kɛ nɛy diaal kɔn tekɛ Pangak. Ɛn gua̱a̱th mi tet nuɔ̱ɔ̱r tɛth thi̱n ŋä raandɛ. Mun ni ɣöö ŋän kɛ nɛy ti kɔn la ruac ti la luɔc kɛ video ni kä tɛt ti la lat kɛ kɛn ma cä kɛ la luɔc ɛmɛ ciɛ wä cä kɛ liɛŋ ri̱wdiɛn diaal kɛ mänikä. Mi la liɛmä kä yiëë lɔ̱ŋ lɔ̱ŋ lɔ̱ŋ. Ɛ ɣöö yɛn bia kä nyɔk mi bia kä cia kä raan bia raan in buɔk kɛ jɛ cuarɛ jɛ nyɔk. La lar jɛ yiëë riet ɛmɛ ni ciaŋ kɛ ɣöö jɛn ɔ mi ca ji̱ mi ca ka̱m ji̱ raan la lɛp jɛ. Gua̱a̱th la ruac kɛ thi̱n kɛ nɛy tin diaal ɛ kɔn ti ruac la liɛŋä kɛ. Mi palä kɛ cä kɛ la luɔc yä. Ɛ ɣöö la ji̱ jɛ ɣöö thilɛ mɛ kuŋä concern tin diaal ɛ kɔn ɛ lat kɛ kɛn. Tɛ mi ca kui̱ni jɛ liɛŋä cä jɛ go̱r bä rɔɔdɛ explain. Cä jɛ go̱r ɛ ɣöö ba explain kä ram mi ciek kɛ jɛ ram mi nan ɛ luɔc riet ɛ kɔn. Kɛ ɣöö min te kɔn thi̱n ɛ lia̱a̱ ci do̱ran cɛ pen li̱th. Mi li̱w kɔn kä Pangak ci nuɔ̱ɔ̱r li̱w. Mi li̱w kɔn kä Bentiu ci nuɔ̱ɔ̱r li̱w. Mi li̱w kɔn rɛy lɔɔkä. Thilɛ ram kɛl mi lar nɛ nuɔ̱ɔ̱ri ciɛ cieŋ nuɔ̱ɔ̱ri. Mi dee la ni thok dueer ciɛ dee lɔcdɛ tɛɛth kɛ mi la rɔɔdɛ. Nɛmɛ ɛ riɛk dhɔaaran kɛɛliw. Mun ni ɣöö ŋän cɛ ŋa moc kɛ ŋa̱t kä cɛ ŋa moc kɛ tieel. Kɛ liɛɛn ɛn li̱w kɛ nuɔ̱ɔ̱ri. An cä ji̱n jɛ ɣöö bä ko̱r ba tɛr kɛ ɣöö ŋa̱c jɛ gɔaa ɣöö ɛ nuɔ̱ɔ̱r bɛ yi̱ŋ wi̱n. Ca ji̱n ɔ nɛy diaal ɛ kɔn ca rɔ jek kɛ luɔ̱c video ni ti ti lat kɛ kɛn kä social media ro̱ŋ kɛ kɛ. Ji̱ ram ɛ ba wi̱cu naŋ ɛ kɛn ɔ ɣöö bi wä kɔɔr yɛn bi ɛ lar ɛ ɣöö ruac ɛmɛ ca lat dee kɔn ji̱ thuɔɔk duel ŋän ciɛ ŋän raan thuɔɔk duel. Ŋän cä ro̱ŋ kɛ thok duel. Ciɛ ŋän raan thuɔɔk duel ba lar yɛ today kä liɛŋ a jɛ a gɔaa yɛn nɛy ti kɔn la yɛn video ni a ciakä ŋä cuarɛ kä nyɔk ɛmɛ bia ciaŋ latdä latdä lat mi di̱i̱t. Lat nanɛ latdä ŋa̱c jɛn kä rɔɔdä ɣöö lat mi di̱i̱t cä Israel go̱o̱r. Kä cɛ ciaŋ mi te rɛydɛ kɛ ciaŋ mi te rɛydɛ kɛ cieŋ ti ciek ti kɔn lat kɛ ti kua latdä nɛy ti kɔn latdä kɛ cɛ yɛ go̱o̱r. So kuɛŋä palä ŋä ta̱a̱dä ɛ lät kä kɛ latdä. So jɛn nan dee gɔ̱r dee lar kɔn nɔmɔ kɔn Nuer community canɛ pɛrɛ ri kä riɛk nan ciɛ lɛ raan kä kɔn. Ca lɛ rɔ kɔn ɛ juɔ̱r. Gua̱n tɛɛr raan ɛ juɔ̱r ci kɔn ɛ ji̱ tɛɛr kɛ rɔ. Ciɛ ŋän gua̱n tɛɛr kɛ Nuäär, no. A ŋän gua̱n tɛɛr kɛ juɔ̱r. An waŋdä guiyɛ ni juɔ̱r. Mi tɛɛ mi jiämä lɛ rɔ rɛy do̱ran la kuënɛ jɛ juɔ̱r. A jɛn nan a latdä nɔmɔ kä jɛn dee go̱o̱r kɔn te kɔn kɛ fundraising ɛmɔ mɛ banɛ lat rɛy dhɔaran dhɔn mi cɔal kɛ kä Nebraska. A jɛn gua̱a̱th nan a bi fundraising ɛmɔ bɛ tuɔɔk thi̱n ca kɔn diaal cɔɔl mi ji̱ Nuɔ̱ɔ̱r gua̱a̱th nan ti thi̱n mani five di kɔr nɛn tɔ̱tɔ̱. Wä kɛ fundraising ɛmɔ a mi lat kɛ kui̱ IDPs tin kɔn in ca displace rɛy dhɔaran rɛy lɔɔkä ti ci wä rɛy kä border Bunya. Tɔ kɔn tin min dɔŋ diɛn ɛ fundraising la lat a gua̱a̱th ɛmɛ. Fundraising la lat a gua̱a̱th ɛmɛ kɛnɛ ti kɔn lat kɛ ga̱r te kɛ different kɔn cakɛ rɔ da̱a̱k. Ci nɛy rɔ da̱a̱k a la ŋän gua̱n kuan. Ba lar yɛ today ŋän mi ciaŋ ɛn cä bɛ raar go̱o̱rä ni mi wa cuŋ ri̱ŋ. An cuŋ a dak. Cieŋ bä ji̱ cuɛl bä ji̱ cuɛl bä ji̱ cuɛl ŋäcni a wee mëë ri nyandɛ wä mëë danɛ thilɛ mi ci tuɔɔk. Ka̱n mɛc bä raar a bä ji̱ jiɔam wä yɛ kɛ mi camä. A la ŋän ro̱ŋä gua̱a̱ mɛ ta̱a̱ thi̱n kuɔn a jaa thi̱n ro̱ŋɛ. Gua̱a̱ nan a nyuɔ̱ɔ̱r a thi̱n gɔaa kɛ ŋän ro̱ŋä. Thilɛ mi go̱o̱rä mi la ŋän lakin bä ji̱ cuɛl ni ciaŋ kɛ kui̱ kɛ wee go̱o̱rä jɛ ba puɔ̱ny cuŋ kɛ puɔ̱ny mi wa wä cuŋ. A ba cuŋ a puɔ̱ny ɛmɔ a jɛn bi mi tɛth lɔcdu bɛ kulɛ ben ɔ. Mi tɛth lɔcdu bɛ ben mi thilɛ mi wa cuŋ ni puɔ̱ny gua̱a̱th nan a te nɛ kɔn tekɛ thi̱n. Mi wee wä thil mi ba cuŋ ni puɔ̱ny ci min go̱o̱ri ba lat ca bi luɔ̱ŋ länɛ nɛy ti kɔn te piny. An bi cuël kɛ jɛ kɛ ɣöö ji̱n ro̱ŋ kɛ länädɛ. So lat ɛn ɛn latdä la fundraising dä kɔn a gaari ci nɛy rɔ da̱a̱ ŋän ɛ ŋän gua̱n kua̱n. La ba raar kɛ go̱o̱rä ni kuän. Nɛy ti kɔn kɛ ji̱ buɔ̱ɔ̱ni kɛnɛ pay daap tin go̱o̱r kɛ köl. Liɛŋɛ ŋä gɔaa yɛn Nuääri liɛŋɛ ŋä gɔaa. So fundraising dan jaa thi̱n gua̱a̱ ti thi̱n ɔ nɛy ni ŋä thi̱n ɔ. Ala nɛy tin kɔn dee cuarɛ juɔkä nɛmɛ tin kɔn ci nyinkun cikɛ ben. Nɛy ti kɔn ci nyinkun cikɛ ben cä yɛ bi cuarɛ juɔkä nɛmɛ cä riɛl thi̱n ɛlɔ̱ŋ. Juɔkä mɛ cä riɛl thi̱n ɛlɔ̱ŋ. Ni cäŋ ɛ dan ɛ ci mi la̱t kɛn tämɛ nɛ kɔn cɛ pɛn thi̱n ci nɛy la busy. Tɛɛkɛ ti ŋuan ilɛ nɛy kɛ ala wä la thilɛ ŋa time. Wiarɛ juɔkä ni mi te kɔn thi̱n kui̱ juɔkä ni mi kɛ ɣɔn Wednesday next week. Bä bɛ raar kä bä tin kɔn latdä kɛ kui̱dun bä kɛ bɛ lat. Yɛn nɛy tin kɔn i̱ cia ti duun cia ri̱k kɛ kui̱ nɛɛni kɔn ba ben kä yɛ kä ba yɛ ba la̱r nɛɛkun. Kä ba yɛ ba la̱r ɣöö ci kuakun cikɛ cop ŋänɛ te mi ruac ɛmɛ guɛy kɛ ŋä gua̱a̱r naan te nɛɛ kɔn tekɛ thi̱n. Mi wa̱a̱ kä live la internet la lɛp kɛ jɛ. Gua̱a̱ni diaal kɔn te nɛɛ kɔn tekɛ thi̱n kɛ ɣöö mi latdä mi wɛ wä guay kɛ yɛ ŋot i̱ cil bikɛ gua̱a̱r ba yɛ jiöör nɔmɔ lat kɛ mɔ ciɛ thuɔ̱ɔ̱. So ti ti latdä ti a jɔw tëëk kɛ nɛɛni kɔn tin kɔn ɛ te piny. A jɛn an go̱o̱rä bä lar kɔn ɛn ɛmɔ bä rɔɔdä ku ga̱r raar kɛ kɛn information kamɛ kɔn ɛ wä rɛy dhɔaaran ca ba a gɔaa kä Akobo town ɛn tämɛ rɔy thokdan. Te ni nɛ kɔn tekɛ thi̱n ce̱tkɛ mɛ cia liŋ thiaŋ kä Duŋdi̱t Media jɛn thuɔ̱ɔ̱dɛ. A jɛn thuɔ̱ɔ̱dɛ kɛɛliw mɛ ca lar yɛ ɛ Duŋdi̱t Media. Mun ni wä jɛn a jɛn mi lɛ rɔɔdɛ mi la lar kä jɛ kɛn Akobo TV ca dhɔr mi cal kɛ Akobo ca bi käp. A la Akobo town ni ca bi käp ɛ wä ŋa̱ckɛ jɛ gɔaa gua̱a̱r nan cikɛ wä thi̱n. Ciɛ gua̱a̱r Akobo cɛ la däär cɛ go̱l kɛ yiër. Ram mi ŋäc Akobo kɛɛliw tɛkɛ yiër ca dee mɛ luäŋ kɛ diɛɛr tɛkɛ kiɛr kiɛr ca jal luäŋ kɛ diɛɛr kɛ gua̱a̱r mi duŋ ti la naŋ ɛ wä ki̱t. Kä gua̱a̱r ba di̱i̱t jɛ mɔ kɛ wä ki̱t kɛ bikɛ cop kä Akobo town kɛ nɛy ti kɔn in cɔal kɛ ji̱ kumɛ. Ciɛ nɛ Salva Kiir Mayardit bɛ wä ki̱t bɛ naŋ. Ɛn wanɛ mɔ jɛn la jiök kɛ yɛ gɔaa wä jɛn puɔ̱nynɛ cikɛ bi cop kä Akobo kɛ yiër ɛnan. Kɛ ɣöö mi la̱t kɛ kɛn jɔɔcɛ wä jɛn puɔ̱nydɛ ci kɛn kɛ ɣöö bi cop duŋdɛ ɣöö ca gat Nyalɛw moc kɛ dee kɛ cop. Ɛn dee gat Nyalɛw cɛ gat bi lɛ nyan. Dee gat Nyalɛw cɛ gat kɔn kɛ kuma i̱ ɣöö cɛ kɛ bi nyan. Bikɛ a bäkɛ la ɣöö mi wä kɛ wä bɛ rɛy ba kɛ juɔc jɔw. Bikɛ bɛ rɛy ba kɛ juɔc jɔw. So jɛn ta̱a̱ nan te thi̱n lakin nɛy ti kɔn a ci jiɛɛr rɛy dhuaaran kɛ gaat ca gaat kɔn kɛ dɔɔŋ kɔn ca kɛ woc. Cikɛ wä rɛy dhuaar ro̱l buny ciɛ cikɛ wä kä buɔdadan kɛ buɔ̱ny kui̱ yiëër. Cikɛ wä nyuur thi̱n. Mun ni ɣöö mi wɛ tekɛ mi wɛ wä la̱t ala ɣöö go̱o̱rɛ jɛ bɛ kɛ nä dɔ̱ŋ bɛ kɛ wä bo̱k kɛ riey nhial. Mi wɛ kɛ wä bo̱k kɛ riey nhial bi cua wa keth diɛ nɔmɔ kɛnɛ buɔ̱ny. Mi wɛ mi ciek kɛ mëë cɛ kɔ la̱t kä bur biey cɛ bɛ wä nyɔk kɛ läni bi wɛ keth diɛ nɔmɔ kɛnɛ buɔ̱ny. So kɛn wuni köör diaal amäni kumɛ SPLA-IO jaarɛ. Jaarɛ gua̱thni diaal cä bi lɛ lat ni jɛ. A jɛn kulɛ ciöt kɛ ŋä kɛ nɛy tin kɔ̱kiɛn tëë kɔn dee ca ba̱ny gua̱thni tëë kɔn dee cikɛ duɔth thi̱n kɛ kui̱ kä ɣöö jɛn bi kɛn enemy. Ba lɔ jiɛ jɔwä yɛn nɛy tin kɔn te cäŋ tin kɔn te wi̱ni mi jalɛ ca̱ŋ ca̱ŋ ala ɣöö jalɛ thär jiɛn. Wiaar kä buɔdadan kä dhɔran in gua̱a̱rdan in di̱i̱t. Yɛn nɛy tin kɔn in cɔl kɛ Lɔw tin kɔn in te rɛy Lɔɔkä ciekɛ nɛy ti kɔn te kä Akobo West nɛy ti kɔn in ci duɔth gua̱a̱ŋ ŋäc yɛn ɛ. Kɛ nɛy ti kɔn in te kä Nyirol County ba nyɔk kɛ luɔ̱c in gua̱a̱mɛ. Ɛ ɣöö mɛrɛ wä jalɛ ca̱ŋ ca̱ŋ dhɔr mi cɔal kɛ Wa̱a̱t mi tɛɛkɛ ti tɔt te ci duɔth thi̱n ɛn gua̱a̱mɔ. A tɛɛ mi tɔt mi ci duɔth thi̱n kuɛ a thar yɛn gi̱m. Kä bia cu bia nɛ cu go̱r mi wi̱i̱ wä kään cieŋä jiäk go̱r Thayman Yuɛr. Thayman Yuɛr go̱r ɛ dhɔr mi cɔal kɛ Australia. Mi wɛ wä kään cieŋä jiäk ŋä Nyandɔw go̱r Thayman Yuɛr. Kä mi wɛ wä kään ci Thayman jiäk go̱r gatdan mi ko̱r ba yä kä US. Kɛnɛ ti̱ti̱ mi wi̱i̱ kɛ wä jiäk ba ŋä jiäk kɛn. Tɛkɛ information mi go̱r rɛy wä ba ka̱m yɛ yɛn ɛ kɔn te thär jiɛn gua̱n diaal kɔn te yɛn thi̱n. Kä te kɔn te kä Wa̱a̱t ca lar ɣöö kɛn cikɛ wä. Cikɛ jiɛn ca rɔ mat kui̱ mi tɛɛ ti tɔt ca ba̱ny kä Wa̱a̱t te ca ba̱ny kä Wa̱a̱t tɔ. Yɛn ɛ kɔn te gua̱a̱r naan ca yɛ bi nyan ɛ kɛn. Kuɛ kä mat kui̱ kɛl kɛ bi ko̱r rɔ kuɔ nyɔt rɔ kuɔ nyɔt kä cɔɔr rual. So ti ti kɛn kɔn ba lar kɔn kä Kuoth malä ku te kɛɛl kɛ yɛn ɛ ti naar ba rɔɔdä ku ga̱r raar. Ɛ Kuoth ku te.